Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtlang China lunglawm in kan i don hna. September ni khat zanlei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Timit kahdohnak ah sac ralkap sawmruknak tlawm lo an thi. Tampi kan hliamh hna tiah CNF lei nih cathanh an chuah. AA nih sac sakhan pakhat an lak khawh i an hriamnam tam ngaingai zong an lak khawh. Yangkung ramṭhen Tanhlin ah sac ralkap anmah le anmah an i kah caah minung pasarih an thi timi le a dangdang ram chung i a chuakmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chim hmasa lai. Timit kahdohnak ah sac ralkap sawmruknak tlawm lo an thi, tampi kan hliamh hna tiah CNF nih cun cathanh an chuah. Chin ramkulh Hakha pawng July na 30 ni in August na 31 ni tiang Timit pawngkam i kahdohnak ah sac ralkap sawmruknak tlawm lo an thi i tampi kan hliamh hna. CDF Hakha hriamtlai pakhat a nunnak a liam tiah Chin National Force CNF nih cun September na khat ni ah cathanh a chuah. Chin ramkulh sac ralkap hruainak in timhtuah a simi Thantlang khua sersiam ṭhannak timi tlangtar hmangin Hakha le Thantlang karlak ah a ummi mipi hna nih hman ti lomi timit hlei remh ṭhan dingin CNA le CDF phu hna hrawh dingin timhtuahnak a ngeimi sac ralkap thazaang minung 80 renglo hna cu July na 30 ni in khan Hakha le Timit karlak ah hin i chawk in an kal caah Chin hriamtlai phu hna nih hin an doh hna. Timit hlei remh ding in a kalmi sac ralkap pawl hna cu CNA, CJDC, CDF Thantlang, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le CDF Hakha phufonh hna nih ni 31 ni tiang fak ngaingai in kahdohnak an tuah hna hi a si. Thlakhat chung tluk kahdohnak ah hin sac ralkap lei in minung sawmruknak tlawm lo an thi i tampi hliam an tuar. CDF Hakha hriamtlai a simi Salai Than Hlei Lian nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Hriamtlai minung panga hna cu fak tuk loin hliam an tuar tiah CNF nih cun an cathanh chungah hin an langhter chih. Atu lio hi sac ralkap le mipi hriamtlai phu fonh hna karlak ah kahdohnak pehtlai in a chuak rih i sac ralkap hna nih Falam lei ah vawlei lei le van lei in kahdohnak an tuah hna pinah ralkap thazaang zong an chap lengmang hna tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Sac ralkap pakhat CDF dai sinah CDM a tuah. Chin ramkulh Tantawng hrambunh a simi sac Battalion 55 kuttang Infantry 3 in ralkap pakhat cu August ni 29 ni ah CDF dai sinah CDM a tuah tiah theih a si. Amah hi sac ralbawi pawl nih a chungkhar he pehtlaihnak an phih hna i a thi men men ding in an hmanmi hi a duh lo caah atu bantuk in CDM a tuah hi a si tiah an langhter chih. CDM a tuahmi ralkap hi a himnak hmun ah an kuat cang i a luanciami April ni 21 ni zongah khan sac ralkap pakhat cu a chungkhar hna he CDF dai sinah hin an rak i fonh tiah an langhter chih. AA nih sac sakhan pakhat cu an lak khawh ṭhan i an hriamnam tam ngaingai zong an lakpiak hna. Rakhine ram ramchung Modo chaklei Myanmar Bangladesh ramri mengtum 40 pawngkam i ummi sac ralkap sakhan pakhat cu kan lak khawh tiah AA lei nih August ni 31 ni ah cathanh an chuah. August ni hnih ni thawk in lak hram an i thawk hi a si cang i thlakhat fai hrawng kahdohnak an tuah hnuah August ni 31 ni ah atu bantuk in an lak khawh hi a si. Kaphnih karlak kahdohnak a fah caah sac lei nih hriamngan hin nikhat ah vui zali hrawng an kah hna i raltuknak vanlawng helicopter hna hmang zong in an bawmh lengmang hna tiah AA lei nih cun August ni 31 ni ah cun atu bantuk in cathanh an chuah hi a si. Sac ralkap sakhan hi AA lei nih August ni 31 zinglei suimilam pakua hrawngah an lak khawh. Cu pinah sac lei nih August ni 28 ni ah khan hriamnam ngan cu khuachung lei ah an kah ruangah kum nga ngakchia pakhat tal in minung pathum an nunnak a liam i minung pakua hliam an tuar tiah an langhter chih. Mengtung 40 pawngkam i ummi sac sakhan an laknak ah hin palik bawi Su Su Pan tel in sac ralkap minung 19 an thi i AA lei hliamtuarmi zatbel an langhter lo nain Rakhan ram caah a nunnak a pekmi hna cu upatnak sang bik kan i pek hna tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Saw khuachung palik sakhan in palik pakhat cu August ni 31 ni ah bomb bomb lungli G3 meithal pakhat, kuan kuan 300 le kuan bawm pahnih he The Young Force Saw le Chauhthu sinah CDM a tuah i aa fonhmi Kunai Min cu tualchung hriamtlai phu hna nih phaisa ting 70 an pek pinah a himnak hmun ah an kuat tiah theih a si. 2022 tanghra awngmi hna nih sibawi le halei sibawi kai nan duh a si ahcun tangka ting zaruk le ting 700 dih in kai khawh a si lai tiah SAC nih cun a thanh. 2022 i tanghra a awng i Silei University kai a duhmi hna nih cun rampi timhlamhpiaknak in asiloah mah tein timhlamhnak in kai khawh a si lai tiah SAC kuttang ngandamnak lei sianginn hna nih cun cathanh an chuah. Rampi timhlamhpiaknak in sibawi sianginn kai a si ahcun thlakhat ah hin tangka thongriat lawng pek a si lai i mah timhlamhnak tein MBBS kai a duhmi hna nih cun an kai chung caah hin tangka ting zaruk a dih lai i Halei sibawi kai nan duh ahcun tangka ting 700 a dih lai tiah an langhter hi a si. Rampi timhlamhpiak ningin sianginn a kaimi hna nih cun sianginn an lim in a tlawm bik kum nga ram caah rian nan ṭuan hrimhrim lai i ram ca i rian a ṭuanmi hna lawng nih kai khawh a simi graduate hnu kaimi pawl zong kai a ngah lai i mah tingṭan a dih in ram caah kum nga rian a ṭuan ṭhan lai tiah theih a si. Mah te timhlamhnak in silei sianginn a kaimi hna nih cun sianginn a lim hnu in kum nga chung ram caah rian ṭuanpiak a harh lo nain ṭuan a duh ve a si ahcun a ngah ṭhiamṭhiam i atu kum silei sianginn kainak nawl hi kum dang nakin mak 50 tlawm deuh in lak a si lai tiah SAC kuttang sibawi sianginn i rianṭuantu hna nih cun an lak tiah theih a si. Yangkung ramṭhen Tanlin ah SAC ralkap anmah le anmah an i kah caah minung pasarih an thi. August ni 31 zan suimilam 10 le minute 45 hrawngah Yangkung ramṭhen Tanlin ah SAC ralkap anmah le anmah an i kah caah minung pasarih an thi i A kaptu ralkap minung pahnih hna cu an hriam he an luat tiah theih a si. Hi kahdohnak hi ralkap minung pahnih hna nih a dang ralkap le an chungkhar pawl an kah hna hi a si tiah theih a si. Zan i king hngak ding kong ah bia an el ruangah atu bantukin kahdohnak a chuah hi a si tiah an langhter chih. Yangkung ramṭhen Tanhlin Sipin kun ah SAC ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i minung pasarih a hmun ah an thi i pakhat hliam a tuar. A kaptu ralkap minung pahnih hna hi an thei kho rih hna lo. Ralkap nih khuapi cu an kawl i tiva chung tiangin an kawl hna. Tlanglawng lam hna zong an kawl hna i Tanhlin Tanlawng lam le Kalatangway timi tlanglawng lam hna zong an phihkhar dih i chekhlainak an tuah tiah ralkap thawngzamh hna in cun theih a si. August na 31 ni kahdohnak ah SAC ralhrang lei in minung 127 an thi tiah Yangkung Khatet Media nih cun a langhter. Mah SAC ralhrang lei minung 127 a thimi hna hi Yakhan ramkulh chungin minung 19, Chin ramkulh Kanpalet in minung 10, Magway ramṭhen chungin minung 30, Pakhu ramṭhen chungin minung pathum, Sagaing ramṭhen chungin minung 23, Shan ramkulh chungin minung 40 le Mur ramkulh chungin minung pahnih hna an si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang China dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.